Upper Hidipi jonglo. Upper Hidipi along Borlong agency angkang along pangrumpet pen suri isi sose adon atum ke pini APHLC si ongdung ke APHLC, APHLC pen Congress chivo pensi pini BJP along klemrap pen nangchepa-ongdung pen nelitum tame dengponlo. Lasi alangtum BJP aparty keklem kedam mesen pu matha parsiksik. Alangtum munthi parsiksik. Alangtum matha kirlasi pini ke-ongdung APHLC lapen Congress pen chivosi BJP along chepa-ongdung. Lason thot asai angdeng ako penap ta Dhansiri along doji. Dhansiri constituency aphrang na beta hini APHLC atum nangjoin un-elo. Penap ako nangjoin un thulang. Lapen ke ako penap abang Tupli constituency. Penap PDC abang Amreng constituency. Laso si ako damthubom po Socheng constituency. Lapen along tina constituency ta do, Amreng constituency. Nelitum mola bor na chelang rai. Karbi adak si lang unbom ta laso kejoin keso si ator mokan mesenji ma laso si kacheton pensi nelitum ta kejoin abang kedeng ponbom. Lasi pini Karbi Anglong arat atum kedo-an tame pini matha kirlasi APHLC lapen Congress atum chivo pensi nangchepa-ok, nangchepa-ok pini ke kedeng alangtum aphan karcho ma. Pini bang suri isi sose aphai abang mane adon si pu, suri isi sose adon. Pangrumpet pen ke bang suri. Chok pu. Mepo pu ning the pensi pini nelitum akimi mane de Upper Hidipi arat an. Lasi total abang ke dak Upper Hidipi abang ke rong 14 do sa lok kiren lok lapen EM Surjya Rongphar ahut abang ke nelitum leving ahut chepahai do. Leving ahut kehai ta 21 vote pen. Ako MP sir ahut abang ke ningduklo, alangliphan diya chohanglo, ako 21 vote pen remthudet. Lason thot remthudet. Lasi mo ladak Upper Hidipi arat atum gaonbura tin. Laso abang Upper Hidipi arat pen, Upper Hidipi rong 14 do, lapen plus pen pen nelitum chingvai. Je non kedamtang apor an abang ke alangtum dak sitame Upper Hidipi polling along left right sitame kedamtang apor sitame polling party mate BJP. Kapahai abang ke J I Kathar. J I Kathar pahaidet pen ketheklong abang ke alangli kacheparo abang ke je Karbi Anglong pavirdet nang. Media pen chenglok alangli mai meeting kethan rong kesindak rong arat pen nangthan. Nangthan alam si abang ke alangli ilitum kachinghon atum development akam kem lo sitame, ya kata kai kisi me ta kam. Lasonsi alanglitum arat sitame non nang kam lo development akam ke Doctor Tuliram Ronghang ke bana development ni block si na osa. Non Sainik School ason son. Sainik School son son ke lake development aphuthak dak ke Riso Ejang Karbi Anglong along kachingthur isi lo kachari along institute ni bana bang akimi. Sitame dak sitame J I Kathar abang ke kakam ke. Laso apor an ni ko athe ta na joine si alanglitum pu Jibon Teron asar pen chenglok pai pen si pini abang ke ke-ongdung Upper Hidipi rong 14 pen sitame agaonbura atum si nangchele. Lasi kevangjilang dak MLA election pen abang ke kehai angthek si longpo pusi alanglitum neliphan pachini lapen nangli nelitum alamthe than nang tha pusi. Flyover le bang sitame lake chokche. Flyover ke vanlo pulote Karbi atum ke osomar avedetji pu. Tangte Japan, China, Russia, America ason son ke flyover si chechak te. Tangte jo dak oso, jo dak amonit atum osomar avedetlo. Osomar kaveji kali si jo dak abang ke osomar. SLC aparty chi-o pen along kaprek kaprek a constituency sitame BJP along nangkachepa-okdun amei abang vangbom vangbom si pini Borjan havar mate BJP ahavar along pini lethot sitame ilitum. Lasi laso joining program along ilitum kachopha pon alui sarpai Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang akehai lapen 6 Parliamentary Diphu mate MP akehai Amarsing Tisso sir, sonhajak si so amei along nangchetongdun.